Holy Cross School adung along bus mate hem konglong ahir ingtangrak pen kachingkoi adim along amat inut apran kedam nang. Pini niphai Thomphom kuru arni Dimapur pen Morabari kacheleng bus kopai kelangno ajok Holy Cross School adung along ahir ingtangrak pen kachingkoi ajok inut apran kedam nang. Bokolia Police Station keparlo Langkangbop Holy Cross School Dungkrongpe tovar along bus kachingkoi ajok inut apran kedam nang. Lapen bus along kachethapdun atum anke penang anke ahir ingtangrak pen areng huso nanglo. Lapen apran kedamjoi abangpi arong amen lake birta ketok bom ahut an kepangthek ponlongri lang. Kachingkoi phit abar lakha lake AS02DC3204 lahenlo Dimapur pen kevang bom ahut abus ketevar kepachat-o ajoksi Holy Cross School adung along kachingkoi phit. Non amat ke Bokolia raikom saikhi ahin pensi chepare dengpon. News Desk Report, Time News Diphu. Diphu. গাড়ীটো ক'ৰ পৰা আহিছে? গাড়ীটো ডিমাপুৰৰ পৰা। ডিমাপুৰৰ পৰা আহিছে। মৈৰাবাৰী লৈ যাব। তো গাড়ীটো আপুনি, মানে, কিয়, মানে, ৰিজাৰ্ভ হৈছে নে ভাড়া? না, না, ভাড়া। ভাড়া আছিলে। বৰ্তমান কিমানজন মানুহমান আছে গাড়ীৰ ভিতৰত এনে? Seat capacity full আছে। পুৰা ফুল হৈছে ন? এতিয়া, ইয়াতে মানুহ মৰিছিলে নেকি? এজন মৰিছে। এজন মৰিছিলে ন? এতিয়া কি ক'ব, গাড়ীটো বহুত স্পীডকৈ আহিছিলে নেকি? স্পীডত আহিছে, স্পীডত নাহিলে হয়তো বা স্পীডত আহিছে, নহ'লে বা ড্ৰাইভাৰ টোপনি গ'ল, নহ'লে বেলেগ কোনো গাড়ী চাড়ী একোৱে নাছিলে। একোৱে নাছিলে। কিন্তু ড্ৰাইভাৰটো কিবা নিচা কৰিছে নেকি? নাই। তাৰ পৰা? ডিমাপুৰ পৰা আহোঁতেও স্পীডত আহিছিলে নেকি গাড়ী? নাই, সেইফালে বেয়া ৰাস্তাখিনি ভালে গৈছে। অঁ।